Montage, Demontage, Schlesseraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. Ier mer am Mäerz dann erëm u bësse méi laang Sendunge kommen, gesitt der nach d'Februar-Emissioun, déi bësse méi kuerz ass wéi gewinnt, 15 Minutten. Mir starte mat Action aus dem Joer 2017. Fir dës bësse méi kuerz Emissioun ofzeschléissen, weise mer iech nach Boucle de Spa aus dem Joer 1999. Dëst Joer huet de Bernhard Münster mam Subaru Impreza gewonnen. Éischten Auto op der Streck, de Marc Dué mam Seat Ibiza Kit Car. Ça c'est la vedette et ici à Spa, eh bien la vedette a été battue. Celui qui a roulé pendant tous ces boucles de Spa avec des problèmes d'embrayage. Alors, interview du Montage, Demontage, Schlässeraarbechten, D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.